Ja, dober dan. Danes je prav poseben dan. Poseben dan, babica, poseben. Danes je dan, ko veselje kar vre na plani in smeh. Smeh leti kot ptica, ki nam do ušes raztegne lica. Ampak, kaj pa ta velikanska košara? Velikanska je, kaj ne? No, naj vam nekaj zaupam. To ni le navadna košara. To je prav posebna čarobna košara. Vanje lahko daš vse, kar hočeš. Med, čaj in potico. Ali, kaj pa mogoče volka v kravati. Danes bomo ugotovili, kdo je prijazen in kdo hudoben. Pridi, babica, naj se pustolovščina začne. Kakšna pustolovščina? Rdeča kapica. Sredi gozda volk je skrit, grozne ima čekane in velike obrvi, rep za dve podgani. Sredi gozda pelje pot, soncem obsijana, po njej pa rdeča kapica, nese babici jest. Skoči sem, skoči tja, pot za tamo že hiti, skrij se hitro za drevo, da te ne ulovi. Skoči sem, skoči tja, pot za tamo že hiti, skrij se hitro za drevo, da te ne ulovi. Sredi gozda volk je skrit, grozne ima čekane in velike obrvi, rep za dve podgani. Sredi gozda pelje pot, soncem obsijana, po njej pa rdeča kapica, nese babici pit. Skoči sem, skoči tja, volk za tamo že hiti, skrij se hitro za drevo, da te ne ulovi. Skoči sem, skoči tja, volk za tamo že hiti, skrij se hitro za drevo, da te ne ulovi. Ne bo me ulovi.
Dober dan, otroci, ta veliki in ta mali, vse babice, detki, tete in strici in vsi vaši plišasti medvedki. Sedaj bom šla jaz malo zadremat, saj moram kasneje pomesti cela tla in to z eno metlo. Pomagajte mi, otroci. A je kdo videl moj gugalni stol? Kje? Jaz ga res ne vidim. Hvala. Dober dan, kdo sem jaz? Zato je zaslužena moja babica. Kupila mi rdeč plašček in kapico za mojo glavico. Bolni babici nesem dobrote.
presneta puška. Le kam sem jo dal? Kako naj bom lovec brez puške? To ni več to. Po moje, da zgledam sam še en planinec. It's Friday night and I feel alright. The party's here on the west side, so I reach for my 40 and I turn it up. Designated driver, take the keys to my truck. Hit the shop cause I'm faded. Honey's in the streets, say money, yo, we made it. It feels so good in my hood tonight. The summertime skirts and the guys ain't canine. All the gangbangers forgot about the drive-by. You gotta get your groove on before you go get paid. So tip up your cup and throw your hands up and let me hit a party. Hey, you know what? This track honestly don't need no talking on it, but I gotta do it. Big tank. Let y'all know, what I'm all about. When I take it to the floor. Is everybody ready? Now I don't mean to brag on mine, but I don't think you know what you done this time. No, it's no games when I do my thing. I put it on you like, what's my name? What's my name? You can't hang, believe you can't, but you're in the right place. If you came to get spanked, we break you off to the track from Big Tank. No holding back, trust me, I can't. Kako sem lačen, tako lačen, pojedel bi cel hladilnik. Ampak, fuj, železo pa res ni užitno. Ja, meso, to pa že. Ampak, da kupim meso, zato rabim denar. In da bi delal, zaslužil, na to pa šele kupil meso, ne, to ne gre, lenoba sem. Imam idejo, uporabil bom zvijačo. Na glavo nataknem klobuk, da pokrije moja lepa ušesa, še sukno in kravato pa bom pravi gospod. Tako, kako že uglajen. Ne bodo me prepoznali. Tudi vi ne boste vedeli, kdo sem. Samo rep me bo izdal. Tiste kosmate niti, ki mi kukajo iz kosmate riti.
You know what it is when we do what we do. If good girls get down on the floor, tell me how low will a bad girl go? She probably pick it up, drop it down real slow. Either that or she's upside down on the pole. That's when I grab the knot, throw it up in the sky. Let it come down slow, watch it all fly. Front to the back, then side to the side. Then we head back to my crib for the night. That's how it goes down, all night long. She whispered in my ear, said she loves my song. This is why I'm hot, she got it on the phone. Top 10 download, #1 ringtone. I'm in my zone, tell me what's good, would it be? Can't say I'm what you want, but I got what you need all night. It's alright, we could dance, but you gotta keep it up a little something like this. Like this, like this, like this, like this, like this, like this, like this. Baby, do you wanna like this, like this, like this, like this, like this? Mama vedno pravi, pazi to, pazi tisto, pazi, pazi, pazi. A jaz vem najbolje. Kako čudovit travnik, rožice, vse povsod. Čuh! Na zdravje, kam pa kam, deklica? K bolni babici. Kako lepo, res lepo, da nabiraš rožice. Daj, ne bom več motil.
Čas za malico, mogoče kar večerjo in kosilo skupaj. Dober dan. Sem gospod Volk, mislim, gospod Volko, ja, gospod Volko. Aha, kar prej. Predstavljam čudo tehnike, revolucijo sesanja, to nujno potrebujete. Gospod Volko, vi se meni zdite malo živčni. Počakajte tukaj, vam bom jaz prinesla nekaj za živce. Gospod Volko, kje pa ste? Jaz imam vaše tablete tukaj. Otroci, a vi kje vidite gospoda Volkota? Kaj? Jaz na njemu stojim. Ojoj. Nič. On ne diha, že vem, mu bom jaz dala umetno dihanje. Fuj, ko pa njemu iz ust smrdi, ta si nikoli zob ne umiva. Zdaj te bom požrl. Najprej bom povedal kapico, na to pa šele babico. I never trust a narcissist, but they love me. So I play him like a violin. I make it look oh so easy. 'Cause for every lie I tell them, they tell me 3. This is how the world works. Now all he thinks about is me. I can feel the flames on my skin, crimson red paint on my lips. If not all, nothing, I don't regret it one bit, 'cause he had it coming. They say I did something bad, why does it feel so good? They say I did something bad, why does it feel so good? Most fun I ever had, I'd do it over and over and over again if I could. It just felt so good, good. I never trust a playboy, but they love me. So I fly them all around the world, and I let them think they save me. They never see it coming, what I do next. This is how the world works, gotta leave before you get left. I can feel the flames on my skin. He says don't throw away a good thing. If he drops my name, then I owe him nothing. If he spends my change, then he had it coming.
Babica, prišla sem, prinesla sem ti dobrote. O, draga moja, kako lepo. Kakšen glas pa imaš? Veš, starost. In oči, kar žarijo. Korenčkova juha, takoj se. In zobje, ojoj, tako so veliki. Babica se ne bi nikoli tako obnašala. Halo, Lovec. Mislim, da imamo vsiljivca. Babica je izginila. Pridi, hitro. Kaj je bilo to, si slišala? Ne. Ropot prihaja iz omare. Ti bom jaz dala super sesalno moč. Evo ti kosmata rit. Kosmatinec, tvoja pustolovščina je končana. Kosnovan boš.
as I come back. As I come back. Contact. As I come back. Contact. As I come back. Contact. In my anonymity, je t'adore, ma vie très difficile. I'll take hours to perfect in this room of disconnect. All I need are mannequins and me. Par précaution, on a beau mettre des croisillons à nos fenêtres, passer au bleu nos devantures et jusqu'aux pneus de nos voitures, désentoiler tous nos musées, chambouler les Champs-Élysées, emmailloter de terre battue toutes les beautés de nos statues, voler le soir, les réverbères, plonger dans le noir la ville lumière. Paris sera toujours Paris, la plus belle ville du monde, malgré l'obscurité profonde, son éclat ne peut être assombri. Paris sera toujours Paris. Plus on réduit son éclairage, plus on voit briller son courage, sa bonne humeur et son esprit. Paris sera toujours Paris. Pour
qu'à ce bruit, chacun s'entraîne. On peut la nuit jouer de la sirène et nous contraindre à faire le zouave en pyjama dans notre cave. On aura beau par des ukases, nous couper le veau et même le jazz, nous imposer le masque à gaz, des mots croisés à 4 cases, nous obliger dans nos demeures à nous coucher tous à 11h. Paris sera toujours Paris, la plus belle ville du monde, malgré l'obscurité profonde. Son éclat ne peut être à son rire. Paris sera toujours Paris. Plus on réduit son éclairage, plus on voit briller son courage, sa bonne humeur et son esprit. Paris sera toujours Paris. Lejla, petite. Ce kleie. A crema corni. A crema. E tem colonna ardita. Ja. Bem. Tem no pi. Deci. Volk s kravato je še vedno volk. Zapomnite si, otroci, če vam kdo povzroča bolečine ali pa vas zapre uma, ne smete ostati tiho. Včasih zadošča pamet ali mogoče sesalec. Hvala, da ste se nam pridružili na naši plesni pustolovščini in upam, da ste uživali. Naj vam pa zaupam še nekaj, kar Volk dobro ve. Volk je človeku precej bolj podoben, kot si morda mislite. Skrbi za svoje starejše, torej dedke in babice in Rdeča. Zna pa biti tudi zelo zvest. Tako da hvala vam še enkrat in naj vas v teh decembrskih dneh spremlja sreča in ob ljudeh, ob katerih se počutite doma. Hvala in uživajte v teh decembrskih dneh še naprej. Če mi da zdaj a celebration to last throughout the years. So bring your good times and your laughter too. We gon' celebrate your party with you. Come on now. Celebration. Let's all celebrate and have a good time. Celebration. We gon' celebrate and have a good time. Hvala vsem, ki nas podpirate. Hvala, ker ste bili nocoj z nami in ste delili te srečne trenutke.
Plesalci in plesalke Plesne šole M-Studio 11 pod strokovnim vodstvom Mateje Mihelič. Še enkrat en velik aplavz.